Тхо хьона кхугурхой да тхо. Къаман бала шоай керча хьоацаш баь хьона, е къаман хӀама бахьанца дийца боахкаш нах ма бий уж. Укх хьа бераш Дала ерайойла. Амин. Бусалба балгӀар вело. Е бераш бахьанца бахьан долаш АллахӀа ерайойла хьа. Амин. АллахӀ могаш-маьрша волва. Къахетам АллахӀ могаш-маьрша волва хьона. Хьа воӀ хьона юхе Дала цӀерах тохалва. Со саг ма делахь, саг ма делахь. Дала ший, Дала могаш волва. Дала беркате вахар долда. Сагот ма делахь. Могаш-маьрша цӀенах тохалва. Дала маьрша цӀенах тохалва, Дала маьрша. ГӀалгӀай кугурхой тайпан хьона кегий нах вӀашагӀделла хӀама ма дий ер. Е гӀалгӀай къаман хьона бала шоай кача белла хьона. Из бала бахьанца дийца боахкаш бола наха орцагӀдовла дар вай аьнна. ГӀалгӀай тайпан наха хьона, е хьа кугурхой кегий наха хьаде хӀама хьа а лаьца хьона, укх наха дийца боахкаш наха гӀо дора, новкъостал дора, акхар оагӀув хьалоацаре, акхар дог гӀоздоаккхаре цар. Акхарна дика хетадар, акхар чӀоагӀа лакхе вагӀача АллахӀа дика хетадар. Къахетам АллахӀа, АллахӀ раьза хургба хӀама хьаде Дала низ лургба, хьаькъал лургба.